السلام عليكم. Donc اليوم غنبداو les automates programmables. Alors, introduction à l'automatisme. Donc les automates, donc automatique, c'est l'ensemble des sciences, des techniques utilisées dans la conception des réalisations des systèmes automatisés. L'automatisation, c'est l'exécution automatique des tâches sans intervention humaine. Donc l'automatisme, c'est très important par définition ديال l'automate programmable. Alors, l'automate programmable industriel ولا API, l'anglais PLC, Programmable Logic Controller, c'est un appareil électronique de traitement de l'information qui remplace la logique à relais câblé. Alors, l'automate, il fait plusieurs choses. Donc, il fait une partie de logique combinatoire, يعني fonction et, ou, inverseur, and, exclusif. Une partie logique séquentielle, grafcet, bascule, compteur, décompteur, décalage, temporisation T on, T off, comptage, calcul arithmétique plus, moins, division, à partir de l'asservissement ou partie de régulation. Donc داكشي علاش خاصك تكون déjà قريتي هاد les modules باش تقد تخدم ب un automate programmable. Donc هذا هو le problème ديال la plupart des stagiaires، ما تيكونوش قاريين quelques modules قبل ما يديروا la partie ديال l'automate programmable. Alors, فين غنستعملو هاد l'automate programmable? Alors, il y a plusieurs applications تنستعملو فيهم les automates programmables. Donc parmi les applications, commande machine, machine outil en commande numérique, convoyage, emballage, machine de chantier, engin de levage. Il y a aussi automatisme de bâtiment, chauffage, climatisation, éclairage, pétrochimique, pharmaceutique, traitement des eaux, aussi كاين système de contrôle ou bien production, distribution d'énergie, électricité, pétrole, gaz. Donc c'est les automates programmables parce que هما très sécurisés. Donc pourquoi l'automatisation en général, يعني pourquoi on a besoin d'utiliser un automate programmable? Donc pour éliminer des tâches répétitives ou sans intérêt, le cas des machines de fabrication, simplifier le travail humain, augmenter la sécurité ديال les personnes لأن le système غيولي خدام automatique, proposer à l'homme des tâches valorisantes، يعني غيولي à la place انه يدير charge و décharge غيولي يدير غير des boutons poussoirs, augmenter la productivité و économiser la matière première et l'énergie. يعني غنحتاجو بزاف l'automate programmable في بزاف les applications. Aussi superviser les installations et les machines pour avoir les pannes. Donc l'historique ديال les automates programmables, donc بدا في la société Modicon, entreprise américaine، من 1968، يعني ماشي قديم بزاف. Donc هو le premier automate تصايب. بداو ب les des types de صغار، après بقات développa les technologies ديال les automates. Alors les fabricants ديال les automates, donc كاين Siemens، كاين Schneider Electric، كاين Rockwell Automation، ABB، Omron، Mitsubishi، Yokogawa. Donc هادو quelques fabrications. Au même temps تا les types ديال les automates اللي مصايبين لحد الان. بالنسبه l'architecture ديال l'automate, donc هي le plus important. Donc تيتكون un microprocesseur ou bien un microcontrôleur programmable، وكاين des mémoires تيستوكا فيهم le programme، و horloge pour synchroniser les informations اللي كاينين في ال microprocesseur، و très important هو les interfaces de sortie d'entrée، يعني dialogue homme machine تتعطى à travers l'état ديال l'entrée، و تي exécuter le programme داخل من ال microprocesseur، و تيعطيني les ordres vers interface de sortie اللي هي partie de commande ديال les pré-actionneurs. Donc les automates programmables تيخدموا بهذا le système، يعني exécuter des programmes internes اللي انت اللي غتصايبو باش ي communiquer بين les entrées و les sorties. Alors les catégories les automates، كاينين les micro-automates اللي هما les صغار، اللي عندهم les nombres des entrées و des sorties صغار، وكاين les automates compacts، يعني من 10 حتى 250 entrées sorties. Donc كاين le type monobloc بحال هاد l'exemple هذا، bien sûr ديال كاين ديال سيمانس، كاين ديال ال ABB، donc ديال Télémécanique. وكاين le système modulaire هو le plus utilisé donc في l'industriel، يعني des modules، كاين فيه des modules entrée sortie، donc صغر من 4000 entrées sorties، وفيه des options زايدين pour comptage, communication, sécurité. Donc بزاف د الحوايج زايدين في هاد ال partie ديال. L'automate modulaire هو le plus utilisé في l'industriel، حيت فيه هاد les parties جداد، surtout la communication. Alors la partie l'automate modulaire تيتكون من une partie d'alimentation، bien sûr، باش تحول من 220 تحولها ل 24 فولت اللي غيستعملها l'automate، une partie ديال CPU اللي هو اللي فيه ال microprocesseur وال mémoire، اللي هو اللي غي gérer le système، وكاينين des modules entrée sortie تنركبوهم باش نديرو ال câblage. يعني كل ما تيكون عندي un nombre ديال les entrées و les sorties كتار، كل ما غنحتاج انا plusieurs interfaces entrée sortie نكابليه فيهم هاد les entrées و les sorties. La plupart les entrées و sorties هما déjà معروفين، les capteurs و les préactionneurs، donc تيتبرونشاو في هاد le système ديال l'automate modulaire. Alors le système كيفاش يخدم؟ Donc l'automatisme en général تتكون une partie opérative و une partie commande. La partie commande هي l'automate programmable، تياخد des informations جايينو à travers des capteurs. يعني خصك تكون قاري déjà شنو هما les capteurs، شنو هما الانواع ديالهم، يعني capteur inductif، capacitif، photoélectrique، des capteurs mécaniques، des fins de course، des boutons poussoirs، و تي exécuter ال programme اللي كاين لداخل فيه هو، و تيعطي les ordres باش ي actionner les préactionneurs. Les préactionneurs هما les contacteurs، هما les électrovannes. Alors خاصك تكون عارف شنو هي contacteur، كيفاش تيخدم ال contacteur، كيفاش تيخدم électrovanne pneumatique، يعني électropneumatique. Donc pour exécuter واحد les actionneurs، يعني ولا pour actionner les actionneurs، après ملي تت réalisa la tâche اللي جاي اللي ولا l'ordre اللي جاي à travers l'automate programmable، donc تجي l'information à travers un capteur باش يرد ليا l'information l'automate، يقول لي ان راه l'information راه تغياليزات ولا ما تغياليزاتش، و تيبقى le boucle suivant le programme ولا ال Grafcet اللي كاين لداخل في l'automate تي exécuter هاد ال programme. Dialogue machine homme machine، c'est pour visualiser واش les informations وصلوا l'automate ولا لا، واش les ordres خرجوا من l'automate ولا لا، و تي détecter les pannes. يعني les pannes تيبانو déjà soit في les capteurs ما ديتيكتاش، يعني تتبان لك l'entrée n'est pas actionnée ولا l'ordre ما خرجش، يعني la sortie ما وصلاتوش ديك l'information، ت détecter les pannes. Alors le plus important في l'automatisme هو تعرف شنو هو automate. Donc هادشي اللي درنا دابا، بقات لينا غير côté câblage ديال les automates، و بقى لينا la partie programmation اللي غنديروها au fur et à mesure، بشويه، على حساب langage ladder و langage Grafcet. بالنسبه للناس اللي déjà ما قارينش بزاف les modules قبل هاد l'automatisme، هما غيلقاو مشكل بزاف في هاد ال module. يعني خصو يكون عارف شنو هما les capteurs، شنو هما les préactionneurs، شنو هما les moteurs. Mais غنبداو بشويه بشويه مع هاد le cours ديال l'automate.